inform you, graduates, of this program in this municipality of Pitigan, Abra, Philippines. Congratulations, kanyayo amin. 20 nga individual a residente iti ili ti Pitigan tinagturpos ti Community-Based Drug Rehabilitation Program. Programa daytoy ti LGU Pitigan, RHU ken DILG, babaen iti suporta ti PNP, kadagiti drug surrenderers, akaraman kadagiti natukhang, ken voluntaryo ang nagsurrender, iti tawen 2015, ken namin pinsanen at tinalukadanen ti legal a droga. Naidalan dagitoy itinim a bulan a rehabilitation, pakairamanan ti 3 consecutive drug testing. No ma-counseling counseling, nag-community service da kita, ken to make sure nga jay nakanda ti drug test kit ag negative da. Tapno tikas ta no graduar da ngamin dagito at least handang agsubli iti panagusarman iti droga. Damot lang ti kasla activity da regarding dito kanti church. Yung nagkandak da mo lang ti kasla devotion kasla. Kalpasan ti panagturpos da, may katda iti listaan ti drug monitoring list iti ili. Ngem dagitoy ti agtultuloy latta ang mamonitor ito neg ti makatawen. Tanong gamin mamonitor da kita, they will be subjected for law enforcement operation. Mabay bust or may search warrant da gito. Nung mamonitor nga nagsubli da man. Ngam na once ka handa man nagsubli, sir? At least cleared da ti drug. Maragsakan met dagiti nagturpos, taore man pay nabayag ti panaguray da, napunas ti nagandan iti listaan. Maragsakan na ma'am at may wakas ko. Hindi ma'am natin ma'am kit 11 years ago nga hindi na tiliwak. 11 years ago, 2015. At least na nalpas niya pumayo rin. May ikuhanan ka na nadalusan ginagamin ma'am. May balog ka, sir? 1 ma'am. 2 years. 2 years ma'am. Launa ma'am, ti babawi ta nagiji ubing ko ide ma'am ko na dinabalo dak na baybay anda. Ang tata ma'am ko kuha di ti bubrala nga nagmulati na to para luto nagiji anak ko. No siya kami sa ma'am ti sa waning. Onti kanya ko. Talaga nga nikat ko nabayagin. Bigbigan ti Mayor ken Chairman iti Anti-Drug Abuse Council anapintas daytoy nga addang tapno madalosan tinagan dagiti dati a drug personality ken maikan idati gundaway ngagbalbaliw. Immapela isuna asa andan kuma nga subyan ti mading nga aramid. Kahit namnamayag nga amin kayo, agradwar kayo maten, iti bading nga ramid, wano iti gastoy nga bisyo, kang pangasyo, awan iti agsublin iti gasta nga bisyo, ken awan iti agusar, iti may parit nga agas, kang runaan na iti sumrek, iti amin nga barbarangay, iti ili nga Pitigan. Madaman ti panangkita ti LGU ti livelihood program ang maited kadagiti graduates. Manipod iti 15 a barangay iti ili, upat kadagitoy ti nabigbig a drug-free barangay. Kinid daw ti Mayor ti kooperasyon ti Tunggal Maysa tapno magunod ti Kalikagumda a drug-free municipality. Jessica Boreta, Balitang Solid North.